Kiching misik. Raja dai phai ma phai chwng khai. Atwi. Nok bo bwswk kha se. Bera kiching misik khe bo bwtwi khe tongwi tong. Nai nai di. Obo hwnkhe chini nana. Bini boyos hwnkhe 125 bosor. Nai nai di, bini nok rok bo wngkha. Rajani kok da man mano. Ta kisa mo kisa kisa ma mankho. Kok thamai kha. Bo hai jaga tongwi tongo. Nwng raja tongma jaga khe soi ya. Agartala o se raja tongma jaga agi. Twlangya da. Nini bura no twlangya thana. Hai nungkhe thana muchung tongna bla. Hwnkhe nwng chini raja no khe boro nuk kha sa. Boro nuk hino. O berai phaio na bobo age para para berai phaio na aphuru nuruk kha tano. Buma le nukya. Buma to boro nuk sini ba. Dabran ta. Dabran to, dabran ta, dabran ta, te bung bung hai da. Sikla. Kotla. Abo. Thung thung. Oh, kului sikla. Adi sina. Ei kolom ni kotorma, borok lai kolom. Bo wai sima rok mano. Abon ta. Raja bwsa kotor kaham ba, naithok ba. Ati no. Hamjak no. Hingkai chwng nono mutui ri phaiyan do. Mutui bo ri phaiyan sika. Hingkai no nung je nok sanmani nok. Chini chairman no, nini jagani chairman no. Chwng tabuk sai kwlangnai. Bo nok no jephuru nok phaio, bo aphuru nok no nok rinai. Sika, ati ati nana. Hapang khaka. Hinkhe borok salta swk nini oro phai da nai phaikha. Hinkhe tabuk nwng oro jagao chini Tipra Mothani adong rok phaiwi, tini mairum 5 kg, o swkango je ri rok tun phaikha, phol phokla rok tun phaikha, hinkhe mo hai khe kisa musu je chuktwi chubachu manmani bagwi nwng Tipra Motha no nwng tamo kok kwchana muchung? Belai khani kha tongthok. Chini Tipra hati phaiwi ang chini Mothano bo ang hamjakha, ani raja bo hamjakha. Bono borok naikol tongo, ang bo hamjakha. Hingke kakano belai hambai. Nai chwng abo, chwng bono bo koinai, bo sa bubagra amtwi hai borok ya, bo je phaiya, wngkhoya amtwi ya, bo sure no phainai, bo covid ni bagwi se bo phaimaya. Chwng jeswk phano bono malai rinai, bubagra no. Hingke chini omo area ni no puro Badlabari ADC village ni chini takhuk okra chini mwchang chairman, nwng khai oro jaga phai chini chakrajwkno nugwi nwng tamorok uansuk nini bwkhao boni bagwi tamorok khlaina muchung nwng kisa sai khna rwgadi. Kok hwnkhe obo se chwng oro phai nuk phaikha, nana no swngkha chwng nwng tamo nai ba nwng tamo san hinwi bono chwng swngkha, hwnkhe bo sao o jaga bisna kaisa bo sano belai kheno boni dorkar hinwi sao, hwnkhe chwng o bisna no chwng rwlainai hinwi chwng kok rwlaikha, chwng o mas ni bisingo no bono chwng joto achugwi salaiwi kaham khe salaiwi chwng bono bisna chwng kosogwi rwna hinwi chwng uansugwi tongo. Hwnkhe tei kaisa chwng khnakha nok, bini belai khe nok hamya, kichik michik obo hai obostha wng tongo. Hwnkhe hwnkhe o jorao bo nok sano chwngno, hwnkhe hwnkhe ta puila obostha o sorkarni tumung wngkha phaikha hwnkhe budget phaikha hwnkhe bono no swkang chwng rinai hinwi chwng ang kha uansugwi naharkha. Hinkhe nwng omo area ni khoroksa borok wngwi, nini area o omo hai khe chukya borok, chini agini borok kwcham chini chakrajwk Maharaja amalni borok. Oro tong tongwi lai thanai laiyok chini haste haphang chini Tiprasa hamkrai montri. Boni nojoro omo nok nukhung rok kwlaiya nada ma tong na kwlaiwi bo naiya hai da ma tong nwng khoroksa oro jagani borok wngwi kisa chwng sai mano muchung sai khna rwgadi kisa. Mane borok abo sai man phano maya haino wng tongkhana abo haino uansugo ang. Mane borok sai man phano abono nainani muchung jaya abo hai borokno naina muchung jaya aboni bagwino tini oro tini phaibo naiphaijakya plus borok ma maya abo hai wngwi tongo. Hinkhe tabuk chini ADC o chini Tipra Motha phaiwi phaimani bagwi nwng bomo hai ma tongkha, bwswk bwkha tongthoka sai khna rwgadi kisa lukurokno. Belai kheno khatung khajango obo dabi dabarokno chwng jotono kochogwi rinai hinwi chwng uansugwi tongo. Hinkhe takhukno belai hambai. Hinkhe kaka khai, hinkhe Kaka khai nwng o chakrajwkni tamo kwlaikha? O, ang khai bwsla ta. Nwng khai boni bwsla kwlaikha ta. Kakani mung tamo wngkha? Ani khai Robindra Debbarma. Mo parani mung tamo wngkha? Nishan Chandra Para, Pubo Bazar. Hinkhe nwng chini haste haphangni thani o nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang khai kaisa hai se, ani ma to kaisa agini bwswk boyas wngkha, bini boyas wngwi bo raja ni kaisa amal. Bono kaisa phano naikol ya, nok bo kwrwi, huk bo kwrwi wng tongo. Kaisa jaga kwrwi, jomi kwrwi wng tongkha, bono kaisa phano nok bo kaisa phano help khainai kwrwi. Bai kono hai mwtwi tongjak jago. Hinkhe lai thanai je IPFT BJP haphang khaka. Hinkhe tini norok oro jagao 125 bosorni chakrajwkno phai naiphaimani yagulo norok tamo hai ma tongkha? Hambai. Chwng tini Purbo Badlabarini Isan Parao phaiwi chini Gabra agi sipai kwcham chini Maharaja Bir Bikrom ni amolni je sipai, bo 1909 o bo sipai wngmani, hwnkhe chwng khnakha koidin swkang bini bihik takbo kwthang tongo hinwi chwng tini oro phai malaijak, bini wngkha bai o nana bai phaiwi chwng malaikha, kok kwbangma sakha, kaham kaham kok sakha bo. Chini agi Maharaja Bir Bikrom amolni je borok samung khai phelaimani, tanglaimani, aborok chwng bebakno khnalaikha. Hwnkhe chwng bono phai sungkha, "Nana, nwng tei tamo muchungkho?" hinwi chwng bono phai sungphaikha. Bo sakha, bo kunu sanya, "Ang sudu thwiya sini swkang nok kisa kahamgo tongthana muchungo." Hwnkhe bo tei sao, "Aboni logi logi jodi bisna jodi kaham mankhai ba, chwng norokno, norok bisna ano kaisa abo ri mankhai chao," hinwi bo chwngno sakha. Hwnkhe chwng chini o Badlabarini chini chairman bo tongo. Chwng bobo sakha, bobo kok rikha. Nok hwnkhe abo to kisa government rule twi phano nango. Hwnkhe jephru puila phaio, bo niji bo kok baithang rikha. Chwng chini nana no bo rinai. Hwnkhe je bo je chwngno je thutai jaga je bisnani kok samani. Hwnkhe chwng abo chwng kok chaplaiwi palkhai mo talni bisingono chwng bono bisna kaisa kaham khe bono chwng rotwi riphaina bagwi chwng abo chaitok lainai. Chwng abono twi kok sukrubwi salaiwi mo bisi laiya, chwng mo talni bisingono chwng bono bisna twi riphainai. Hinkhe takhuk okrano ang tei kaisa kok swngna muchungo je chini chakrajwk thaichungo sai khwnarikha bo Maharajano thwiyani swkang naina muchungjago hinwi, abo norok bini muchungmano supungnai da na bomo hai hinwi norok uansuk? Na sa, abo to ang thaiching bo saka, jodi network jodi ro sufficient network tongkhai, ang thaiching bo bubagrano call khainaikha, bubagrani call aro chwng call harwi maya. Chwng bubagrano ang sana hin tongmani, mane jodi call receive khaiya khai bini chwng call harwi maliya. Video khai at least mane bono video call khai phano chini raja bai chini bubagra bai kisa ang bono kok sana hin tongmani. Network mayani bagwi ang kok sarwi maliya, dukhito. Tei phano chwng chaitoknai, chwng bubagrano sanai, bo jate jesa khe phano phaiwi bono bini mwkhang phai phunuk thangbai tong. Bini je muchungmani, chwng bini muchungmano jodi success khaima hakai, bini muchungmano bono joni phunukma hakai, chini bo kaham wngnai. Chini bubagra borok kaham, bo phainai. Tabuk main hwnkhe bo phaimani karon hwnkhe sara wngkono world o no jotono pandemic ni jora, covid ni jora, aboni bagwi bo phaimaya wng tongkha. Je somoi covid painai, corona painai, bo aphuru khe jesa khe phainai, chwng abo, chwng bono bo koinai, bo sa bubagra amtwi hai borok ya, bo je phaiya, wngkho ya amtwi ya, bo sure no phainai, bo covid ni bagwi se bo phaimaya, chwng jesa khe bono malai rinai, bubagrano. Hinkhe chini omo area ni no Purbo Badlabari ADC village ni chini takhuk okra chini mwchang chairman, nwng khe oro jaga phai chini chakrajwkno nugwi nwng tamorok uansuk nini bwkhao boni bagwi tamorok khlaina muchung nwng kisa sai khwnarigadi. Kok hwnkhe abo se chwng oro phai no phaikha. Nanano swngkha chwng nwng tamo nai ba nwng tamo san hinwi bono chwng swngkha. Hwnkhe bo sao o jaga bisna kaisa bo sano belai kheno boni dorkar hinwi sao. Hwnkhe chwng o bisnano chwng khlainai hinwi chwng kok rwlaikha. Chwng o masni bisingo no bono chwng joto achugwi salaiwi kaham khe salaiwi chwng bono bisna chwng kosogwi rwna hinwi chwng uansugwi tongo. Hwnkhe tei kaisa chwng khnakha nok, bini belai khe nok hamya, kichik michik obo hai obostha wng tongo. Hwnkhe hwnkhe o jorao bo nok sano chwngno, hwnkhe hwnkhe ta puila obostha o sorkarni tumung wngkha phaikha hwnkhe budget phaikha hwnkhe bono no swkang chwng rinai hinwi chwng ang kha uansugwi naharkha. Hinkhe nwng omo area ni khoroksa borok wngwi, nini area o omo hai khe chukya borok, chini agini borok kwcham chini chakrajwk Maharaja amalni borok. Oro tong tongwi lai thanai laiyok chini haste haphang chini Tiprasa hamkrai montri. Boni nojoro omo nok nukhungrok kwlaiya nanda ma tongna kwlaiwi bo naiya hai da ma tong nwng khoroksa oro jagani borok wngwi kisa chwng sai manna muchung sai khna rwkha kisa. Mane borok abo sai man phano maya haino wng tongkhana, abo haino uansugo ang. Mane borok sai man phano abono nainani muchung jaya, abo hai borokno naina muchung jaya, aboni bagwino tini oro tini phaibo naiphajakya, plus borok ma maya abo hai wngwi tongo. Hinkhe tabuk chini ADC o chini Tipra Motha phaiwi phaimani bagwi nwng bomo hai ma tongkha, bwswk bwkha tongthokha sai khna rwkha kisa lukurokno. Belai kheno khatung khajango, obo dabi dabarokno chwng jotono kochogwi rinai hinwi chwng uansugwi tongo. Hinkhe takhukno belai hambai. Hinkhe kaka khai, hinkhe kaka khai nwng o chakrajwkni tamo kwlaikha? O, ang khai bwsla ta. Nwng khai boni bwsla kwlaikha ta. Kakani mung tamo wngkha? Ani khai Robindra Debbarma. Mo parani mung tamo wngkha? Nishan Chandra Para, Pubo Bazar. Hinkhe nwng chini haste haphangni thani o nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang khai kaisa hai se, ani ma to kaisa agini bwswk boyas wngkha, bini boyas wngwi bo raja ni kaisa amal. Bono kaisa phano naikol ya, nok bo kwrwi, huk bo kwrwi wng tongo. Kaisa jaga kwrwi, jumi kwrwi wng tongkha, bono kaisa phano nok bo kaisa phano help khainai kwrwi. Bai kono hai mwtwi tongjak jago. Oh, hinkhe lai thanai je IPFT BJP haphang khaka, hinkhe borok saltaswk nini oro phai da naiphaikha? Naiphaiya. Kono help khai phaikha. Hinkhe tabuk nwng oro jagao chini Tipra Mothani adongrok phaiwi, ei tini mairum 5 kg, ei o swkango je ri rok tun phaikha, phol phokla rok tun phaikha, hinkhe mo hai khe kisa musu je chuktwi chubachu manmani bagwi nwng Tipra Motha no nwng tamo kok kwcharna muchung? Belai khani kha tongthok. Chini Tipra hati phaiwi ang chini Motha no ang hamjakha, ani raja bo hamjakha. Onek borok naikol tongo, ang bo hamjakha. Hinkhe kakano belai hambai.